Je peux vous joindre, vous êtes toujours avec cette dame. Masikana walivyonaga. Siku zache kuboresha kule. Nzuri sana. Sasa mambo yakurishije. Yakusoma vizuri na wewe muziki harua na matelefoni mkubwa. Punguzani France mselele mliona. Kama mtu anaweza. Support. Watajua watu. Kwenye radio na zile ndirimbo zisaba. Pakuchena. Tuliona gute rumba zose rumba sasa mbona hiyo bora unafaranya kitenge sana boka ya kitenge kila kitu wewe na familia kila kitu Kuri wewe ino vibes wari wayiteguriye bingana ndibaza sijo nyene umurundi wese atoye sabaririmbye gusa umuntu wese agira ibintu byiza utegeza kuronka abantu baza kukwakira. Yes gisi Natasha kandi imvura sinzi mwaronse imvura twayironse Natasha 2019 turabonye indirimbo mwakoranye na mutagishigikirana badashaka kwemera y'ikundi yagiye guserukira igihugu. Ndabasengeye kumana ndabakunda nta kintu no babwira ye amina no sibe. Natasha 2019 turabonye indirimbo mwakoranye na Shiba yaragiye sana igatuma utwana gashiba. Hama 2021 turabonye indirimbo wakoreye hanze yatwaye agashimwe ariko tubwire ni ikihe kigo cyaguhe cyo gukora indirimbo mu kindi gihugu bikabona ko ishobora gutuma utwara agashimwe hanze. Si indirimbo ya mbere kubera amaze gutwara ari butatu icuro ya gatatu urumva rero ndiko ndakora icyo gituma. Yego Natasha Labamba amwe mu bantu bagwerekeje ugiye kuzana ubushimwe ndetse abarundi benshi cyane abarundi benshi baragukeje ku gashimwe washokora ko mu mwaka wa 2021 uyu mwaka ugiye gukora gute kugira ushobora kuzana ubundi bushimwe butandukanye. Nkuko musanze muziko Natasha akunda kuririmba ndakunda kaziki wanje murabizi Natasha sumunebwe ndibaza nzokore urazi mwaka ugira uhere rero muri ndiri ibintu byinshi collabo festival novuga ndirimbo zanje jo nyene ibintu byinshi yego na kategori atandukanye. Natasha mwadukoreye byinshi ndetse wakoreye byinshi muziki w'u Burundi ariko gushura umwanya na ndiri promoter sinaje nyene hari umukunzi wawe umufana wawe twaravye ko ico twokora ngaka kubwa c'indege tubona ko byababizana ikibazo abapolisi usanga yababwiye nabi byo gusanga yamenaguye ibintu ariko umuntu uwo mufana arifuza ari kintu kinini cyane yifuza ariko kandi utabonetse no samakofi utabonetse bishobora kugenda ukundi kuntu nanjye nkaba nk'umutanirwa vuga ko dukorera umufana ari ngahanya. Merci gatonya aba journalist ndindira ucumunyere yamaze gushaka mwabajije ibibazo Natasha by'ubushimwe ariko ari bamenyesha makuru ya Jane mubabwire mubabaze yego bari ngaho nyuma nje cyanza reka je meze hariya yego bari ngaho Edison amipo yego Nuru wachometi sawa Changwa zanga muheka
uramutse cyane rwose ariko uko biri kose ubusatsi bw'indoza murabutubo baby boy uko biri kose kwa hiyo award zinazoenda mambo hiyo award zinazoenda mambo tumegusa mkoze kio award la award Aro hose Vraiment nukuri I'm so happy naryohe cyane vraiment kuko ibintu ndiko ndabona umenga ni montage ni mise en scène vraiment Natasha vraiment ibona koze nukuri ni wa mbere yatse award de Kenzo yatse award Diamond Platnumz yatse award Sheba abasani batandukanye vraiment I'm so happy vraiment naryohe kuva uri gambere ukoze ko award bro kuvana akavuka nukuri kw'Imana ni gambere nukuri je nari nabuze nukungene no bigira nukuri kw'Imana ego wabikoze kwera ushike kukisha nkubona iki brother urabizi n'ivya mbere kare wabikoze so na urazi ingene nakwegera ngo ati bro je ngene ufashe ngene ndabi ngene no kwegera na Natasha Landry urama plan bro I'm so happy bro nukuri niyo mama nafashe inzira yo kwirabisha bro yana plan ya irisira sasa Baby boy. Baby boy. Mambo ni sawa. Baby boy agitwaye. Aha. Baby boy ari binagiye gukora ubunyene byari biki? Je ndatangaye no kuri. Nishamutupa huko. Aha. Ni hatari. Natasha abantu benshi barakeneye kumenya kuri no mwanya. Uri ngaha mu Burundi, washitse mu Burundi, wazana dushimwe tubiri ariko hariho abantu kushaka kuno mwanya baki confusing ati Natasha dushimwe yaronse ni kubera iki baho umwanya gato batahuze. Agashime ka mbere murabizi muri demi event ni byari gukunda ko ngenda muri Uganda kubera corona. Akagashime ka kabiri muri ya babu boy. Urumva rero agakabiri ni ka East Africa super hit. Urumva rero ni indirimbo ya Pakuchena murayizi. Abarundi barayitoye turatora. Okay, Natasha onyereza ko bazi kibazo kimwe mbega bafatiye kugira kugira ushobora kuja muri ayo mahiganwa icya kabiri mbega mariko muhiganwa nabande muri zo kategori zose marabibonye sinkunda kuvuga abandi mu mazina marabibonye biri kuri Instagram YouTube website urumva rero abantu bashaka kumenya ko Natasha yavuye cyangwa yaronsa agashimwe cyangwa yavuye wa mbere barabibona ukuntu bibatoye baratoye vraiment Okay Natasha Natalie Pro bese baragize amajambo menshi amakritike menshi dushaka comment yawe gato haba iki woyimvira iki kubera iki Natasha n'umuntu w'abantu muramubibona ari abantu bavuga ati Natasha arishima Natasha mezuku ariko abantu tumaze gukorana barabizi abantu tumaze kugira ama interview cyangwa abagenzi baranze fise urukundo rukomeye urumva rero nararavye kugenda je sinabitanguye nabitanguye muri 2014 tujyanye n'abandi mu nyuma Mipro urumva n'abandi numwe ndashobora kuvuga urabona ko Randi yari yabimbwiye ati Natasha kubera iki twebwe aba TV online ndababwira hazogera ndashobora gutwara aba DJ ndashobora gutwara bivana umuntu ariko arakora muri icyo gihe mwese murakora ariko ndaraba reka ntore batatu mu ba journalist aserukira abandi ba journalist uko nyene